Ad kkseɣ ccikula-agi akked la confiture-agi neɣ ur ad-it? Mazal ad rnuɣ cwiṭ. Ihi xsers-iten ar ɣur-m. Voilà. Wadi-agi. Bon. Ad teḍluḍ udi, ad tessisneḍ, ad themjeḍ. Akken i tetten swaswa yemɣaren. Kan confiture-nni-ina, thenniḍ-iyi. Mačči d nekk ad tettɛassaḍ ṣṣbeḥ Rebbi, acu ad ččeɣ neɣ amek i tetteɣ. Semmeḥ-iyi, nekkini nniɣ-ak-t kan. Tura ma d kečč ḍebber aqerru-k, ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d amɣar, kečč i yeẓran. Anef-iyi sweɣ lqahwa-inu. D ilemẓi neɣ d amɣar, neɣ uɣeɣ-k, ulac tuɣalin ar deffir. Ihi. Di leɛnaya-k a Mayes, aql-ik ad tesnudduyeḍ akk, yeččur uqemmuc-ik ur hedder ara. Ad tessusmeḍ! Akken i tetten yemɣaren swaswa. Tuɣaleḍ d amɣar. A Mayes, ini-d d acu tenniḍ. Ha? Aha, ini-d tura. Turiḍ daki ad smeɣreɣ, ad ssiherweɣ. Ulamek a Dami. Ulamek. Ayɣer ulamek? I tura nekk uriɣ-ten kan. D ayen akk la ttnadiɣ, ad smeɣreɣ ṣṣalun, ad ssiherweɣ, ad d-rnuɣ tixeddamin, ad... Ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad tessiherweḍ neɣ ad tesmeɣreḍ ṣṣalun. Ilaq ṣṣalun nniḍen. Ṣṣalun nniḍen a Dami. Ḥala ma tebɣiḍ ad thuddeḍ leḥyuḍ, neɣ ad tessufɣeḍ lǧiran. Voilà. Ma ur texdimeḍ ara akka, ur tezmireḍ ara ad tesmeɣreḍ neɣ ad tessiherweḍ. Imi bṣeḥ nekkini, acu? A Dami, am neqqar, aru ayen nniḍen, ad aɣeɣ, ad kruɣ, ad cerkeɣ. Ur zmireɣ ara, nekkini nnan-iyi-d ilaq ad yili ad tesmeɣreḍ, ad tessiherweḍ. Donc, ṣafi, tebɣiḍ ad thuddeḍ leḥyuḍ? Ah, bɣiɣ kan ad smeɣreɣ, ad ssiherweɣ, d aya. Ad nezger lebḥer. A Mayes, tekfiḍ? A Mayes, ça va, d acu k-yuɣen? Ah, semmeḥ-iyi, ur k-walaɣ ara. Oh, acu akka i txedmeḍ a Mayes?